құрметті мұсылмандар, туғандар, ең башқасы қармаған оразаңыздар қабыл болсын. Мына абдан ұлу айлардың бірі Рамазан айында отырамыз. Ошол айда бардық жалпы мұсылмандарға қалуын, тыныштық, білімдік, денсаулық, бақуат тұрмыс қалуын. بك السنة فيك الضياء رمضان يا خير الشهور رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان رمضان يا رمضان الله يا الله الله يا Құрматты қырғызелім, үшін қармаған орызоныңызды қауыл болсын, қандай тілектеріңіз болса қауыл болып. Аллахым барлығыңыз үшін жақсылықтарыңызды қармаған орызоныңызды қауыл қылып, кейінгі Рамазан айларына чейін барлығы жалпы қырғызелі жалпы аман есен жеткізін болсын, Аллахым насип қылсын қырғызелімізді. Дайма тыныштық болсын, иман болсын, ынтымақ болсын, білімдік болсын. Барыңыздарды келіп келген шо Рамазан айымен құттықтайып, барыңыздардың оразаларыңызға қабыл болсын. Всем вам легкого поста. Она слышит, что ваши мечты сбывались. Семейного благополучия. Спасибо. Спасибо большое.